Kardom Karbi Anglong, pini Lamarjan ke lalo, Honmilan Cinema Production ahin pen puthot akimi lun kanarjan ilitum prapjin pen langlong ik daprangpo. Alun kanarjan amen ke lalo, Padap Het Lang. To tangte pini ke labangso lun kanarjan aphuthak le full detail lang ik sinang. To tangte a video le start iklo. Labangso lun kanarjan along cheparjan atum ke lahei henlo. Non ham chethangklong, mate arje kemenei actress, alangli amen ke Miris Ronghangpi. Alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along, alangli cheparjan theklongji. Labangso lun kanarjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo, Chinthong Kiri Bey, alangli ke Dance Karbi Anglong Dance 2020 kethom angdeng kehaidun abangphu iklo. Alanglitum aphan ilitum labangso lun kanarjan along, alanglitum cheparjan thek iklongpo. Padap Het Lang labangso alunjir mate ketok ik abangphu amen ke lalo, Binong Timung, alangli ase mate alangli ketok pen alunsi ilitum labangso alun kanarjan along ilitum arju iklongpo. Labangso lun kanarjan aphan video concept abangphu amen ke lalo, Jinong Teron. Lapen labangso lun kanarjan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo, Kiridon Kramsa. Lapen DOP mate editor abangphu amen ke lalo, Sarajit City. Lapen arje kemedun abangphu amen ke lalo, Rukasen Hanse. Lapen labangso lun kanarjan aphan complete producer abangphu amen ke lalo, Holiram Timung. Labangso lun kanarjan mate video album, promo video mate trailer ke paklang pon iklo, Honmilan Cinema Production along. Lasi full video sitame ilitum langlong ik daprangpo labangso lun kanarjan. Nangtum lason kake Karbi Anglong pen non ham chethangklong a video mate actor actress a video lang ik verte, nangtum handshake channel lo subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangchin iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.